Ног азы хӕдразмӕ Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм республикон ӕхсӕндисциплинарон зонадон-практикон конкурс. Уый уагъд фӕцӕуы ахуыргӕнджытӕн. Йӕ аразджытӕ сты Ахуырады министрад, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Зонад-иртасӕн институт. Мадзалы организатор та у Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты цыппӕрӕм республикон зонад-иртасӕн куыстытӕ. Сӕ хӕс уыд сфӕлдыстад, культурӕ ӕмӕ спорты фадгуыты Ирыстоны зындгонд адӕмы тыххӕй ӕрмӕг ӕртымбыл кӕнын. Ӕрымбылуӕвджытӕн раарфӕ кодта ахуырады министры хӕдивӕг Галуанты Алыксандр. Премиятӕ иуылдӕр Нобелы премиятӕй сраиват ӕнстыр хуызӕн. Уый фӕстӕ конкурсы хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Номинацитӕ уыдысты цалдӕр, ӕмӕ дзы алкӕцӕй дӕр, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕхи равдыстой хорз. Дзӕгъиаты Милана ахуыр кӕны кадетты скъолайы фарастӕм къласы. Йӕ зонадон куысты темӕ уыд Къоста нывгӕнӕг. Уый афтӕ алыварсонӕй бацыд йӕ куыстмӕ, уыйас ӕрмӕг ӕртымбыл кодта, ӕмӕ йӕ куыст стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта алкӕуыл дӕр. Милана хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. У меня была исследовательская работа «Коста художник». Эту работу мы выбрали с моим преподавателем Джоевой Эльвириной Симоновной. Выбрали ее вместе. Очень хочу сказать большое спасибо своей учительнице за все, что она для нас сделала. У меня диплом первой степени. Благодарна, что у нас есть такие возможности проявлять свои знания. Библиотекӕтӕм ссыдыстӕм, бирӕ информаци ӕмбыл кодтам, алы нишы, чингуытӕ истам. Хочу сказать большое спасибо библиотекарям, которые нам давали книги. Спасибо вам. Миланӕн йӕ зонадон къухдариуӕггӕнӕг уыд кадетон скъолайы ахуыргӕнӕг Джиоты Эвелинӕ. Уый райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгты куыстӕй. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕ сывӕллӕттӕ фӕфыдӕбон кодтой, бакуыстой, сӕхи алыхуызон батыхсын кодтой. Мӕнӕн абон нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Фондз куысты нын уыди, мӕнӕн фондз дӕр призовой бынӕттӕ рамбылдтой. Ӕмӕ мӕ уӕлдай фӕнды зӕгъын мӕ сывӕллӕттӕн сӕ тырнындзинады тыххӕй. Ахӕм куыст сывӕллӕттӕн тынг важный у, сӕмӕн уый тыххӕй мӕ хъуамӕ сӕ интерес хъуамӕ ӕвдисой, сӕ тырнындзинад хӕй мидӕг ӕвдыст цӕуы. Джиоты Эвелина йӕхӕдӕг дӕр бакодта стыр куыст ӕмӕ ссис фыццаг къӕпхӕны дипломы лауреат. Мӕхӕдӕг дӕр бакуыстон, мӕ куыст уыдис ахӕм куыст равзӕрстон, мӕхӕдӕг мыхуыр куы фӕуд кодтон, уӕд мӕ дипломный работа уыдис военное искусстволан. Мӕ лӕмбынӕгдӕр бакуыстон. Хеуӕд, конечно, нырма сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ йӕм ерын лӕмбынӕгдӕр сӕстӕй ӕркастӕн мӕ куыстмӕ. Мӕ мын ахӕм хорзӕхджын мӕ скодтой первый степень диплом райстон. Мӕ абоны боны хуызӕн бонтӕ мӕн афтӕ ахӕм зӕрдӕрухсӕй сӕуносы мероприятие ӕмӕ мӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Конкурсы хайад райстой республикӕйы районтӕ дӕр ӕмӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон.